Siôn Brynach yn enw i, dwi ar fi'n cael fordeinio yn ddiacon yn Eglwys Cadeirio Llandaf. Mae wedi bod yn daith i'r gyrraedd y pwynt yma, ddechreuais i'n hyfforddiant i fod i baratoi i fod yn hyfforddiant rhan amser nôl yn 2017, felly tair blynedd digon caled ac yn ystod y cyfnod yna, dwi wedi goffa newid yn swydd ddwywaith, wedi cael triniaeth am ganser, ond trwy'r cyfan dwi wedi teimlo cefnogaeth yr eglwys a chefnogaeth Dyw wrth i fi baratoi ar gyfer y cam hwn yn fy ngyrfa. Dwi'n edrych ymlaen at gael gwneud y cam ffurfiol yma wrth baratoi i wasanaethu yn hylithach yn yr eglwys ac yn edrych ymlaen at gael bod yn gerad yn Eglwys Crist Parc yr Hath yng Nghaerdydd. Byddai'n parhau weithio yn llawn amser yn fy swydd seciwlar ond yn edrych ymlaen yn fawr iawn at gael gwasanaethu'n fwy ffurfiol yn yr eglwys. Dwi wedi bod yn ffodus iawn dros y dair blynedd diwethaf rhagor ers i fi gychwyn ar y daith yma i gael cefnogaeth yng Ngrau gan heili, mae pedwar y blant gyda ni, ac yn falch iawn o fod wedi cael eu cefnogaeth nhw hefyd. Felly edrych ymlaen at y dyfodol, edrych ymlaen at gael gwasanaethu yn eglwys Dduw a chael cefnogi cynulleidfa yr eglwys wrth iddyn nhw ddatblygu i bywydau fel disgyblion i'r Iesu a dilyn yn ôl i draed e.